ꯁꯤꯖꯗꯦ ꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯦꯈꯔ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯜꯗꯣ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯩ ꯃꯅꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡꯍꯤ ꯃꯅꯝꯁꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯜꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯕꯗꯧꯅ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯆꯤꯟꯕꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯃꯐꯩꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅꯔꯨꯕꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝꯗ ꯄꯪꯊꯔꯤꯉꯩ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤꯗꯅ 이봐니부 하머르다니다 한도샤 ꯍꯣꯏ ꯍꯜꯂꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯥꯃꯝꯃꯤꯔꯣ ꯁꯤꯖꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯅꯕ ꯊꯃꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯆꯤꯟꯕꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯨꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯣꯂꯥꯡꯌꯥꯏꯗ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯋꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯄ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯝꯃꯤ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯦꯝ ꯍꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯝꯅꯕꯒꯨꯝ ꯃꯪ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯆꯟꯕꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯧ ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯊꯧꯔꯝ ꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯦ ꯀꯕꯨꯏ ꯆꯅꯨꯔꯥꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯁꯤꯖꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯄꯨꯡꯂꯣꯟ ꯊꯤꯟꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯅꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤꯒ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯐꯝꯕ ꯄꯔꯦꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯣꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯤꯞ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎ ꯐꯝꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯑꯁꯥꯎ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯠ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯐꯝꯒꯦꯒ ꯐꯝꯃꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅꯅꯦ ꯂꯦꯞꯇꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯕꯤ ꯃꯧꯅ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯄꯜꯂꯥꯜꯂꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯝꯊꯕ ꯌꯥꯎ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎ ꯇꯧꯔꯤ ꯈꯔꯅꯁꯨ ꯆꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯃꯟꯗꯦ ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯥꯡꯅꯦꯅ ꯁꯤꯕꯣ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯍꯩ ꯄꯪꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯃꯃꯥꯏ ꯊꯥꯗꯕ ꯈꯔꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯗꯣꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯈꯔꯅ ꯃꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯖꯕꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡ ꯉꯥꯡꯖꯧ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗ ꯃꯤꯅ ꯎꯕ ꯎꯗꯕ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯗꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯦꯅꯥꯎꯟꯁꯔ ꯂꯥꯏ ꯀꯃꯤꯇꯤꯗꯨꯒꯤ ꯚꯣꯂꯨꯟꯇꯤꯌꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀ꯭ꯔꯣꯐꯣꯟꯗꯨ ꯄꯥꯏ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤ ꯁꯒꯣꯜꯕꯟ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒꯤ ꯀꯕꯨꯏ ꯗꯥꯟꯁ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯂꯦꯖꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯄꯨꯡ ꯊꯤꯟꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯄꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯕꯨꯏ ꯖꯒꯣꯏꯗꯣ ꯍꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡ ꯊꯤꯟꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯡꯂꯣꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯨꯗ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯃꯥꯏ ꯆꯨꯝꯒꯦ ꯈꯟ ꯁꯥꯊꯤꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯁꯤꯖ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯨꯏꯁꯦꯟꯕꯨ ꯈꯣꯡꯕꯋꯣ ꯈꯨꯕꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯕꯋꯣ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯊꯦꯛꯇꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯌꯥꯛ ꯀꯥꯔꯦ ꯆꯥꯡ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯤꯟꯒꯨꯝꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯕ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯅ ꯊꯥꯕꯗꯨꯅ ꯚꯣꯂꯨꯟꯇꯤꯌꯔꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯨꯏꯁꯦꯟꯒꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯈꯨꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯃꯔꯛꯇ ꯖꯒꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛ ꯑꯣꯏ ꯆꯣꯠꯍꯟꯗꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯌꯨꯝ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯕꯒ ꯁꯦꯈꯔꯒꯁꯨ ꯆꯤꯊꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯖꯒꯣꯏꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯤ ꯐꯨꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯩꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯤ ꯐꯨꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯣ
Itao, lakcharamdabana phabani. Mafamsida laaga thamoida mairina chubagum thoi. Nangbu kaurabo itao. Chairauba numitki lanjaudo. Karigumba laamun. Numittugi adugumba lanjaududagi hina chawba lanjau ama nakhui anigi marakta amuk thokhanba pamli ramidao. Landi aidi pamdebo. Adu oiradine tuminna kachinda thamoi khutum suraga jagoidudum yengu kidorage. Loire. Loikinu. Hawai maton kanana sanda chabiro lau haiduna baton thadabani. Nangna sambal khaba mathau taini daw ibungo. Mina laknaba, mina pukningda khanjaba. Nungshibado. Nang amadi Shijana thingbangamla. Shija haira masakse lam yaukhai phasai. Mahakna leisaduna sum leiradi khoimugi masingdi ising ichaugum nongmagi sum hengalakani ne. Ash ko thokdre deida. Jago yengba laaga khamanba haiduna shunugum thamoise mayak kanan khibana loin chathalle. Kok thokte haido yaroi koidao. Adui sharuk nakhoi ahalaman tharaga Shija se leisabi pham haidoknaba thajai onjabagi wafamdo hodokhalodana. Shijabu nakhoigi sagaigi mau oinaba hayengwai mingdaga arki ongbi Shija gaido pakchadoini. Maadi magi masaksiga. Ito ai nanggi watase am nokning. Loba pau lodri. Nokning ni bana. Ayengwai thungnaudragana nang khaktane ka phaugadaba. Nang shu khalluni tao. Karigumba thungnadaba thoklo. Ha, nakhoigi na dhaugi cycle sida mi khwaina ngawbaga manadana nangsu hamarduga wakhal chuiraduna hangat handa thauraga chatlaba. Loire. Sekhar haiba cycle thauba angawa ma leire haidana ne leibak pungjau thingadabado. Nangi wata sidi tao kondumba aidum mihun thaun chudre. Chana naisi ngawduna bu chatkigadaba maline. Ngawningdradine nupa tho ukhangaba. Khambanjau olingai karan taba mayamna narondei Shija se lang thakchakhiniko. Shijagi khanbana mathau oiriba mahakni. Leikhong sangba khoimu amuksu leikhong somba mali. Maraksida mangonda ngaujaba kaya khodingmaksi karamna mahaklan thingnagani. Shijabu yamna kuina leisaduna thamba haibasi khudong charak loidabagi achauba mami urai. Jagoido uchinna china loikre. Jagoi loirakpada Shijagi wahodagi magi mamida ngaujaba pakhang maitatpa kharadi laibungi kachin amada phubu phunarakle. Wahode Shijada paisa thabagini. Nahamasen phunarei mayam changduna khamdoknai. Tombishna machabu laibungdagi tanna khudang paiduna soro lakduna chingduna pukhi. Shijadu kapli mamit mana ipom warak kanbi mamana pukhibadu kondumba amadi Sekharsu uhawi. Adubu ngasidi unahauba wahai amata haiba nanghaude. Kapli chatkibadu tumin yengduna leihawi. Chinglembisu tafing makhoi anigi nakta changaaga yambong hoisune hannaba tawbiro. Laibungse itaktae ngasidi makhataba jagoi thoram amata tawraroina haye. Sekhar yam penjade lakak tawi. Hoi ai akhoisu hannanaba tawrage. Yambong Shija se amaromdadi maraibak thirabini. Aduna amuktadi yambong su khantharaga magi laibak amuktadi lepiyuba. Haihawdaba yade haibagi matagom pukmen pauminaduna hairakpani. Chinglembisu wahai mayam amadi hainingkhibani. Luna tinabi mamanabidugi michang changningduna. Ngasi jagoi loirakpada magi wahawda ungkhatnarakduna khatna chaina thokiba thaudokto madugi khallaga Chinglembisu sathina nungaite. Chinglembisu mayumda hankre. Amaromda luna tinaba mamanaba anidumasu wakhal nungaita. Somdana kamdauri Shijadu yum yowada ngairi. Jagoi sabada setluriba phiset leitengdu phauba lawthoktre. Lawai lutonda lakle tombishnana. Hai wathok chawbi sagai jachen thabi kayadi yame nahak thakimi wa maisase. Aidi haizabani jagoi du to o wayamakani adubu iwa lawdene. Ha sakhuwa jagoido se sakhoba yam saningdaine. Hujikti pelamani ne nupa mayamgi ngamakoinaba. Ima kaubirakano nachinduna ima kaina lamket lamhaibi nahak thakibad namne chariba asuk ingna leiba imungse nahak thakta mahi langene thakha onbi asidi
Nangi saktuna sagai sigi yekna boire. Mingchat pumnamak laikhadana chenthare. Nachamagi mapamda ngangliba singdubu karino. Kayam yamna aini imungsibu laikhadanaba chingthakrage. Hai, nachindo khumno thajilakani arembada. Mi khwaigi machaga manadeni nangse. Yum makhada ngahakta phau leite. Sa thokhai chatle. Laikai panban lali. Warak balawdi aduna phai. Khangniba nangne haibide hani. Nang lai harauba sida loikisanudana nabok hoida thamge. Nakhong ani du kangong pandai. Phai, khangniba kangongga loina chakhaigeba. Tombishnado nungsit mapigum yangna ka adudagi mapan thoki. Sijadi mamagi thausa wasadaba matauda thamoi kaina hik kaptuna leihawi. Mathangi numitni Sijado Tombishnana ka adudagi mapan thokhandre. Chaiba ngangba lepte magi masaktu hek ubaga kabok pokli. Sangbaidaga oiradi phanyamdi thokani. Awabada saruk yabi chinglembido chak toklaba matung fuklauna fauzilai. Maning thonglomdagi. Chinglembi ubada adum pukning nungsiduna kaple. Amana themjili, amana pi songi. Amuksu amana pi taithoi. Amana amuk pi chintadoigi ngairi. Yareba, khara kapade. Namit kado, loina pomise. Pomsano. Aidi kapkini. Kappaga nangi awabado bukokadro. Kokani di adum numit kaya nino pothaba laitana adumak hekapo. Chinglembi, nangi se themira karim naira. Nawongduna haibani kappana kanaroise nupi tho'o. Aina tawdoisibu kaino. Mathang yambunga unabada magi matung inakro. Sina pumnamaki yaifaba oirani. Madubu ithokpa yagadrane. Chen chongli. Chatnabigi mayokta lei haiduna amuk inthokladi. Aidi kamdauba. Intokpaso amuk kiribro. Samaski palsiso namkhaiduna chatpadi. Aidi pamde chinglembi. Ita tukayam thiranuba. Noi imagi mawngsida makhoi ahalaman tharakpa haibadubo oithokadramta khaluni. Imana di nangbo angangoina khalli. Aduga nangna wangliba nungsibagi thaksina nongmadol atia khutna lamba phangdori. As chinglembi si yosiladi ai wakhalamta thokjeda. Se yambunga muktang unatho adugane noi ani arepa mangangnar. Nangbu kayam kuina sigi phibam sida mana nangbu thamkhini. Karigumba sigi phibam sida adum leiba tarabadi yambunga panthong yodringai ikai khangdaba nongbana ma haijila adi kamdoba. Moirang kang leirongi nongbana mai thare haido. Hosik matamgi nongbana amukke hene heli na hai. Mai thabagi changse. Khalu aina harise. As adumainaga haijila kanuba. Ayam pakhat. Yambungadi ai kaidong nungda kaina bangamoi. Phare dudi nang maraksida tagon nungga pau bhaunaraga ibani unana bang tasilo. Hoine ado ai chatlagi nang nakta kuina leba yaba nate. Noi imana uradine engonda amuk soidana onjalak patari. Chathauro imado sangoida phausuramgani. Hoine phausu kholma kholdai. Phare dudi ai chatlagi asengba ma khanglaga nangina nakta muk laki. Hoi seno janbi. Thida angaubi sidi. Is senuda senu gaudradi doro gau haira. Ngahak laklamlaga Tombishnagi michai amadi asawba bulok pangambagi thaunado chinglembi su leitabana maning thong phaudoklaga adum lamai thanbidawna futlauna mangkhre. Naitom taduna leihawi. Ngarang numidangda magi wahauda mangonda ngaujaba nupa khara magi kari maramgi khatnarino haiba mahak masasu wakhalna lamba phangjade. Madi ngarang jagoi mamang amasung matung atopa lamlanba kanaga onsinnakibasu leite. Mahak kanaga sukhigatnakiba yaukhide adubu kari wahaudagi kari maramdagi khatnaraga amuk sumagi maramdagini haiduna badanam tawbirino. Masigi khanbada mahak wadaba ngamde. Mari makhong suksam samnadaba wafam amagi wahauda madi makuk chekhaire. Mamagasu yeknaba oire masisu punsigi masarukla khalubada koktu leikhalei. Mamana mabu hek ubaga pomthokpaga suktokpaga masina sumangonda maral leida leiba mi ama oihalli. Mai haiduna chenphamsu leita sijado warak kanbi mamagi mityeng khada adumak lenba takhi.
Sekharsu somda apik palanjau kayani nungtigi mayuk yariba. Thamoygi mihut thong phauna yenglakliba saktamsi mangkhigadra. Warak kanba, anam kanba, magi mapa sana jawbagi nongmagi maida singyang sinbagum maga radhamanbiga luhongnaba giri taksilai nungtigi khatnai. Khatnai mapa macha makhoi anigi marakta. Numidang wairam oibaga kondumbaga punna hekta cycle hamarduda sijalumba chatli. Ngarang numidangi thaudokto mahakti kaukre. Kayam kuina pukningda adugumba thaudokto kuina khanjinduna thamba ngambagi mangonda thauna leite. Haukrabadi haukre. Haukiba thaudoktugi thoina nungnangningai leite. Leikhong somba mali amagum nungtigi khongchat amadi mathau kaiba yade haibagi mawongda sagolban moirang leirak yaurakle. Pukri mapaldasu leiramde, laibungdasu charamde, miya marakta siza yaubra yengbada ikai thiganba pakhang magi misna anido chokthare. Kondumbasu yengli yamkhraba miyam maraktuda sizabu yaubra haiduna mit thauba nongmadol atia temsingna paiba langjagum mit nahana koina sana yenglabasu ujaningba nungshibi pamubi magi maithongdudi uzaba phangdre. Lai haraubagi pungkhol marakta thamoidi penagi chaising makholna themjinba ngamde. Migi macha pamubido yengingbana khoirangli. Asumna khoirangba marakta Sekhardo laibung machi amada kondumbaga tasinduna leiringai. Yambong Jinglimbe Yambongna yengliba mahakti thoklar ngasidagi hauna numit kharani uba phangaroi. Thamoigi awaba khangba ningai chawba magi ningai khanglaba atenba matam kharada migi pukningi apam pamda loina khanglabagum magi awaba maichak pumnamakpo kokta kokhanba ngambadawna wanganglakliba Jinglembigi wahai singduda magi khoirang lamba changdudagi hengatkre. Ingangakna karino nangna hari singdu Jinglembe aigi wakhalna lamba phangtre aibo mungtadi bhabdalo. Yambong ngarang sijagi wahauda laibungda khatnakiba wahaududagi sijado mamana konthong wang malal handre konthong dilayadana magi kagi thongjin phawa warau yade yamok matam kharadi itagi masak uba phanglaroi warabasu wana matam kharadi khangba tare. Jinglembigi wahai singdo sanahida ki maya yawbagum nungsiba pumba chatkibagum tawi mayak loina manghankibagum uba phanglaroi magi saktam se khalubada hena dum awabagi mathakta awaba haibado oire. Kari haigadabano haifam khangde. Uba phanglaroi khallubada lepliba khongfamdo chokthaba phaurai. Siza yaudaba malangpal amagi mang mahak manglude. Kondumbasu Sekhargini haibada pambom tingbada chokthadraba asingba marup mahakto yengbada nungai tramale magi mataugi mawongduda. Jinglembe karinoda sijagi mamadubu ngawbro Thingilda tainaba ngamdraga nasikongda tainarisibu sijagi maralbu karinoba. Ta kondom ini tombisna se kharadi henmalabani hauja kayano sija se poktabi mamana chatkadaba lichat chajatto magi mafamda hek chatli. Warak chetlibani haiduna madi laisaraktabadawna mabu laisaringai matamdo kalaga lakpraba khangde aisu yamnadi sauning andubu aina phana sauninglasu karamna ini tombisnagi mathakta chinda pawdana duna ita sijagi michangda leplibani haiduna hekta khatnarunido. Jinglembe sijado nungairamoiko lai harau manungsida hakti hakmale sijagi mamado toksi sigi wasi adugi sarukne hannaba tawru thengsu thengjile matamse aibudi laibungda ngahak lehokini ima hoisu yauri miya marakta ta kondumbaga yambongana koilei leiduna koyeng yengbado adum aidi gyan tare. Jinglembe ai ngasidi hankrar sijagi masak udanadi. Yambong karino nangna ngangidubo phagina de Jinglembe sija udanadi khongpham ama thangkhrar. Yambongi phirepto amukta handokpiu soidana sinaba tare itadi thoklakpa yar phongna unaro amuk laikai sida wawa. Nang baghat kanune Jinglembe phongna unagadaba nate lona unagadabani nangna ekhoigi tengkhra pang. Yambong aina pangba ngamba mateng oiradi ai pangjagi. Nangna pangba ngamgadaba matengni khangbagi aina nongonda hairisi. Phari Yambong adudi ai hauzik kaido haibano
Thausin haiba kondumbaga layat yat pahiba sekhargana angang machada mapi lairik takpibagum sijaga unanaba sinnaba thaurang thausindu loina takpire. Chinglembi makhoi anina hairiba singdu haiduna tai mangaktuda hoi haibagi matagum nomi. Siliba thaurang pumbagi tawgadaba pumnamak yathokpa loire. Makhoina yatliba singdu thabakta onthoknaba angang nupa macha boinaudu taha niklure. Angang maraktagi singbada kakkoli. Picture asu hairang champragum magun leiba boinaudo makhoigi marakta yawhalli. Numidang athengbaduda boinausu laibungdagi chinglembina jagoigado kone yengo haiduna kauthoklubbani mateng oinaba ichang thoba boinauni amana hairasu hoi pangya yabani natte adubu sijasi pokminadrasu mana hek pokta pokminaba machidongna makhalli magidi machi leite boinau amadi chinglembi numidangduda lai sija hoi tamna yumgi maning lerak machadana tumin tashinduna leikre sekhar amadi kondumbado sija hoigi thongdu thille chinglembina ine thong hango wawri tumthabada ngairuriba tombisnado mikap thoklei maisu lakte tawribado phamangda half latenama mamitu fakli khonjeldu tabatada khangi chinglembigini kaidoba yawrabano khanduna numidang sida pakhatladuna afing afai oina hogatlei tombisna thongdu hangtoi hangdoklubada lintern macha amaga chinglembi amadi boinau leptuna leirame kaidawre chinglembi numidang athengba chinglembi du mong hada pangthengba natrida thabak amagi laibani kari thabak no ne harisibo ine boinau se laibungda kai kaino khara chaseluri aduna lingba thinba tawduna masa se kainom tawre nungsit changabra kaino hingchabira khangde boinaugi mamana amukta numidang sida inegida amukta yengminarucho haiduna tharakbani mamitu tumlubagi fakli amambaduda yengi boinaudo angang oijarasu matangduda tawshine mamai mamit kado yamna nabagi mawongda isu sugatladana isuk suktokladana tawsinaba magi mawong matawdo kayadi mankre nungsit changladawna lengba thinba amaromda sijagi mama tombishna pukmari subahai nungsit changba layengba hai masi magi makubok tomaldagi tamhauba mahaini laikai amadi thangnaba atopa laikai karigumbada athapalamda chattuna anaba layengba sodumak chatle madusu mabu hairak niklakpa matamda ta chatpani boinaudo masadu mawong manaba tawre kabli boinauna ayo lenge thilene tombi ai si dawreba hai taningde puklengaga kanana sine angang matik natana